Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Khorsing Kro arong pathu aklam along mass joining amei kebipon. Kedamtang BJP rat chari asong atum mate Team Karbi Anglong atum prekjam prekjam constituency along mass joining amei kebipon bom ason thakthak si pini Langhin constituency keparlo Jaipong mate Salawar Khorsing Kro arong pathu aklam along sitame mass joining amei kebipon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen nangkachetongdun Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang lapente MP Amarsing Tisso lapen MLA Bidya Sing Engleng lapente EM do-an pen chenglok prekjam arpu kedo atum sitame nangchetongdun. Lapen labangso amei along APHLC lapen Congress asong along keklem kedam atum bang 500 sose amuluk BJP arat chari asong along chepa-ongdun. CEM Doctor Tuliram Ronghang bangso amei along lamthe kejaipon ateng ke Khorsing Kro arong pathu aklam along open stage sitame kimrang ponpo pusi lamchak chipitikang lapen Salawar Binhum alangsun along sitame kejui kelang adim mate picnic spot KAAC ahin pen selam ponpo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lamthe jaipon. Lapen Jaipong, Salawar lapen Lochinlangso an sitame tovar ki-ik mate black topping atovar prapjin pen selam ponpo pusi Salawar lapen Jaipong ahavar arat aphan lamchak chipitikang. Labangso amei along Langhin VDC Chairman Kiron Tokbi pen mei chepahemphupon, bangso amei ingsamjin pen pejunpon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Pathu aklam along, Langhin constituency angkang along APHLC lapen Congress, rongdung akhai ke APHLC nang suri si sose abangphu bangphu atum APHLC pen che-o pen, lapen Congress abang che-o pen district along, dak BJP mate Team Karbi Anglong along klem rap pen nangsi pini nang mas pen nangchepon dulu. Lasi nelitum kami Team Karbi Anglong mate district BJP ahin pen kami hamlo, lapen si Tirangji asai angkenon kami nelitum akimi abang kaso ipupe pin pensi ladak Salawar arat kesung an asai angdeng kami isi isi pen kapachunji aphan asai angdeng klem pon apet ko. Lapen penap abang ke Chinthong a-constituency bang 500 bak sose pusi pu. Hadak kedo-an APHLC tame nangdun lapu. Inut banghini doji he. Nahok along adu lang. Dak ke-ongdung APHLC ke hadak kapunat ke Chinthong constituency ta dua ko. Happy first lake Diphu along lo. Kar hini ke kapijut lo. Dak Diphu along ke barikha apor, along ke sai ke chiti apor, lasi laso kedeng pon kangthum kangni, laso asai deng pon ansin pon sok ko, lasi ko barikha pardet pen pulang ke, arve hamdet aphi mate pon itu, laso asai deng ke, pon pini si klem pon. Disobai along karlitang Langtuk Terang arong along Singhason Karbi Jutang Aterang, SKJA, lapen Singhason Welfare Society atum cherapdunsi Aru Nongchingdi asai keklempon. Lasonsi Aru niphai 28 mate sirkep arni hako ili inglong aso mate tribal akhei atum ke inglong arit katiki pensi sok, thengthe, birik, bonghom lapen kaprek kaprek ason setame inglong arit along pensi longponji. Sonsi phusar phisar angthun ave setame Singhason constituency keparlo Disobai along karlitang Langtuk Terang arong along Singhason Karbi Jutang Aterang, SKJA lapen Singhason Welfare Society atum cherapdunsi Aru Nongchingdi asai mesen ingsamjin pen dengponlonglo pusi nangpachinidun. Tangte pherangke thengno nangkepachinidun alamthe penle angton pen alanglitum kaningjepon alamthe penle arjupon sena. News Desk Report, Karbi Anglong News. Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen aningkanvang ason thakthak Aru Nongchingdi labangso asai amo pini ladak nelitum nangtum media akorte kedo-an atum aphan sitame nelitum achopha ateng pen nangtum apor ateng pen nangtum kevang thek, lasi aphrangsi nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen kedo-an media akorte atum aphan kurvangthu kardom pajirponlo. Lasi Singhason Karbi Jutang Terang ahin pen mathaponlo je asitin asai amu le klemponji pusitame isi kechoklim labangso keklemponji aphansi nelitum kaike pusitame bor-iponlo. Lasi non labangso Aru Nongchingdi asai pusitame nelitum penang kechokche kelele adim lapuson dokok tahai lang mene, nelitum kecharlipon lapuson asai si nelitum dengponlang. Lasi komai me Karbi Anglong angkangpi arlo Aru Nongchingdi asai amu labangso keklem kedam thek abangphu atum do, alu atum than thek abangphu abangphi atum do pulo tangte nelitum Singhason Karbi Jutang Terang aphan lapu-an sose video story nangthandunji aphan lapu sitame nelitum Singhason Karbi Jutang Terang ahin pen choningripon. Lasi Aru Nongchingdi kopi apotsi asai keklempon nangkok ma, lake lasonsi nelitum Singhason Karbi Jutang Terang ahin pen nelitum chinipon je pirthe kangduk ako ahut Karbi akhei atum bang bor-i kiri labangso bang kapinchong tekang kapinthi tekang lapuson Aru Nongchingdi lapuson asai amu do, laso labangso asai amu. Ingdeng 10 lapen ingdeng 12 asatlang ke-undun abangphu bangphi atum aphan karjupon. Aru niphai 29 arni lakha 14 Korkanthi constituency arlo Samelangso havar along Samelangso KSA head branch atum patirpi ponsi Samelangso havar along kedo-an school along humri damsi pining ingdeng 10 lapen ingdeng 12 asatlang ke-undun student atum aphan Samelangso Mini Stadium Hall along karcho lapen chethan chimum amei padopon. Bangso amei kecheng pen kejut an meiphu Klimson Teron Samelangso KSA head branch meiphu ahin pensi mei charipon lapen alohi pachini lapen mei kepha alamthe klardak pen Boron Teron Samelangso KSA head branch kongchunbang ahin pensi thanpon. Mei along alohi sarpo aman pen chetongdun Samuel Ronghang, Samelangso Education Block Board Chairman, Phapangjang alohi Promeswar Rongpi, Korkanthi Mondol President Robinson Rongpi, Samelangso Town Committee Chairman Sarsing Tokbi, Samelangso LAMPS Chairman adunthu Chopha alohi Budho Terang, KSA Center Committee meiphu lapen KSA Center Committee along man kedo arpu kedo atum chetongdun anparta Samelangso havar along rong asar lapen longri asar lapen lo thanbang atum pen chenglok penang an man kedo atum chetongdun. Bangso felicitation ceremony amei pangcheng ponsi HSLC, HS lapen BA ke-undun atum aphan inut pen inut aphan man kedo Karbi poho pen archo ponsi kehok alo pajor ponsi pangrumpet bang 60 an abangphu bangphi atum aphan archo pon. Puthot education awareness aputhak alohi atum ahin pen lo charli ariso ejang atum aphan chethan chimum pon. Non akai along lo kacharli pen ko-an ajakong doma lapen kacharli bom apor ahut kosonsi charli pon nangjima lapen araki hormu pen kachepajok thekji aphan pen chenglok non kethurmi a-ove atum lo kacharli anatthu angsong angdeng an paprangdun thekji aphan arsikjit pen chethan chimum pon. Lasonsi kevangjilang aningkan setame lapuson karcho amei padoponji lapen Samelangso KSA head branch pen Karbi lo charli riso ejang atum aphan kaiketa cheroktok pen arjapdun thipji pusi ningje pon. Lasonsi mesen pen mei pachun ponlo pusi nelitum apherangke Samelangso pen Longbomon Ingti birta nangpale. Ni Samelangso KSA head branch ahin pen kapatirpi pon labangso karcho amei jasemet lake non ove kimi atum aphan kangthur ponji aphansi nelitum KSA Samelangso head branch pen kachesik dolo. Lasi lason thakthak laso kachesik along Karbi lo charli asong atum akemang lo charli thek nang pu laso akemang along nelitum matha ponthusi cheroktok dun nang, lo kacharli ta thek nang, paprang dun nang ilitum a-Karbi atum ta pu matha ponsi ako puthot cheroktok amei mate isi awareness students atum aphan bipi ponlo, laso awareness lake education awareness bipi ponlo. Laso kebi pon along menang an prekjam prekjam school atum nangchetongdunlo lapen prekjam prekjam headmaster atum nangchetongdunlo. Ladak menang an bidi sore alangtum aphan pilo, lasi nelitum ningthelo la kadokave pini kachetong students atum an tame alanglitum la pini kethan kemum alam an aning dopo. Laso alam pen alanglitum chelarpo paprangdunpo pu laso kemang dosi nelitum Samelangso KSA head branch ahin pen labangso amei bipi ponlo. Tangte labangso amei along bang ko-an kepass tang abangphu bangphi atum aphan nanglitum karcho pon? Karcho ke nelitum bang 100 bak abat doji setame alanglitum non ke kacharli aphan ke heloving heloving damji pen ajok alanglitum kadokave ma nangchetong longledetlo setame pini alanglitum kachetong aphai do thu-o. alanglitum kedam heloving heloving atum vangve pusitame dak adung het kecharli atum an ke vanglaplo. Lasi nelitum karcho ponlong labang 60 bak aphai doji, labang 60 atum aphan nelitum archo ponlong mekalo lapen alanglitum aphan aning pathedun parongdun long mekalo pusi pini la kethe keding atum pen lam tame thanpon. Tangte kevangjilang aningkan aphan sitame nanglitum kachesik do ma? Kevangjilang aningkan sitame nelitum ansose KSA ahin pen patirpi ponsi ansose Karbi a-osomar kacharli atum ansose kepaprangji aphan pu nelitum chesik labangso akachesik ke lahenlo, alanglitum aphan ansose aning parong ponji, alanglitum aphan kacharli along ansose nelitum cherapdunji pusi lamchak chepilo.